Patras e patruyawagen. Bon dia, bon djaluna, so Shimar, tur hende patras e patruyawagen. Nos mester escenario ki sera. Aruba nos ta un biaha mas for di Sabaneta, ya caba casi habrimento di mainta, for di cuator y mei caba mas o menos, o pasai cuator. Nos ta presente akinan na momento ku a tene informashon di un aksidente serio ku a kaba di sosodé. E promé unidat ku a yega a topa ku un situashon ku tabata sufisiente motibu pa sera henter e área i kuminsá ku investigashon. Mi ta huntu ku Liliana Rasmijn, e ta e bosero di kuerpo polisial i e ta presente den e desgrasia aki i ta bai konta Aruba kiko a sosodé, kende a fayesé den aksidente fatal aki kaminda un motosiklista hóben ta pèrdè su bida na e sitio. Sí, bon nochi òf bon dia. Ta asina ku pa mas o ménos kuater i kuarenta sentral ta wòrdu notifiká di un aksidente ku lo mester a tuma lugar na altura di Nachico Sabaneta. E promé informe ta bisa ku tawata trata di un Nissan March i un trùk di Ecotec. Na momento cu patruya ta bin n'e sitio ta bin constata cu ta entre un Nissan March y un motorcycle. Dus ta asina cu e prome informe mane cu nan a yega eynan nan a ripara e situacion di e hoben cu tabata riba e motorcycle y na unda cu a pidi ambulans pero na e momento ey caba bo ta e persona no ta duna señal di bida ambulans a bin n'e sitio y a haci loke e ta su parti di su trabou y lamentablemente no por haci nada mas p'e hoben aki. Nos por bisa ku investigashon a kuminsá i na unda ku te awoki ta mustra ku e Nissan March kolor blou lo mester a pasa, laga mi bisa bo e number, numera A sinku sero un kuater un, lo mester tabata pasando e outo di e truck di Ecotec bayendo ariba i na unda e motosiklista tabata bin di pariba bin pabou i a dal frontal e ora den e Nissan March i na un Un ora pa otro tambe no con el a pasa nos no sa p'esey specialistanan t'ey cu ta bisa tambe cu e auto lo mester a mishi cu e truck tambe. Dus lamentablemente nos por bisa cu e mucha homber un hoben di binti aña pa cinco ora y mey dokter Texir ta constata morto e ta bira e di dos morto den trafico y e mucha homber su nomber ta Maximilian Thomas Hernandez Pinedo. Di nací dia kuater di aprel 2003, ke men un mucha homber di apenas binti aña. Nos ta manda un apelacion mirando cu awe tambe ta bay ta un dia druk, cuminsa cu di djabièrnè pa Cuerpo Policial ta un dia ta ta un weekend hopi hopi druk pa nos cuminsa baha velocidad, pone atencion, cu ora bon tin gruponan di Harley tambe cu ta na Aruba. Ban si tin hendenan pasando diferente sitionan ban un tiki mas trankil ariba e kareteranan. Mane boso por wak mi tras, investigashon ta andando, nos tin spesialista di trafiko, nos tin fiskal na e sitio tambe, famianan tambe a bini na e sitio i tambe e personal di tekniko ku ta hasiendo e investigashon. Si ta bon esaki ta bira e di dos morto pa binti 24. Binti 24. Awor mi a mira ku polis a bai ku un persona. Si ta asina ku e shòfer di e Nissan March, loke mi por a komprondé, nos no mi no tene ofisial ku e lo mester a nan a pidi el pa supla, pasobra esei ta algu ku mester supla na tur aksidente i na unda ku el a nenga esei. Una bes bo nenga esei, bo ta wòrdu detení i hiba warda e ora pa despues nan ta bai pone bo na e mashin grandi tambe, nan ta bai pone bo supla. I si bo sigui nenga, ora ya e ta bira meskos bo ta tuma bo kulpa. Culpabilidad e ora. Dus esey nos por bisa ta un detencion tini te awoki. Den e Nissan March mes tawata tin cuatro persona. Nan a haya atencion medico ma como den e sitio dor di ambulance nan tambe ta levemente herida. Corecto, nan tambe ta levemente herida. Ambulance a trata tur cuater cu ta tin si mi no si mi no tin erra ta tres hende homber un mucha muhe y na unda cu despues mane nan a keda kinan pasobra nan mester keda pa tuma tur e E declaracionnan y na unda cu e esun cu tin e caso, e specialista di trafico a yega y normalmente ta ser pidi ken cu ta cu den un accidente bo tin cu supla y una bes bo nenga bo ta worde deteni pasobra ta mustra mesco bo no ta coopera ta mustra mesco bo ta acepta bo cu bo ta culpable. E peso di ley ta baha completo e ora si bo nenga. Corectamente, asina mes. Dus e ta hopi bia nos ta behe nan ta pensa, ah no mi nenga, nan no por forsa mi. No, ley ta bisa bo cu una bes bo nenga, bo ta bay worde deteni. P'esei nan ta puntra bo dos, tres bia si bo ta sigur, pasobra nan ta bisa bo tambe si bo no ke coopera, bo ta worde deteni. Y e persona aki no kier a coopera. Esei ta un hoben tambe chauffeur di e Nissan March keda deteni. A tin mas hende den auto. Nan a wòrdu atendí pa e personal di ambulans na e sitio. E ta un impakto hopi fuerte. E Nissan March a keda total loss. Ke men hendenan den Nissan March tambe tabata heridá. Manera Liliana splika, el a bai pasa e truck di Ecotec tur dos bayendo ariba i e bròmber tabata bin hopi duru djariba i a dal frontal e hoben riba e bròmber. Na momento ku e bròmber a dal, de zweefarm a spat, e chasis ku e motor a keda gespat, wiel a keda gespat pa un otro banda i e kurpa a kai hopi mas pabou banda di e parada di bus kanto di kaminda, ku no riba kaminda pero kanto di kaminda ariba e santo. Paramedikonan a yega, no a keda nada otro, pa mas bien tapa e kurpa i pidi pa un dòkter pa presentá na e sitio. Tanki di e bròmber a bula koi kandela, el a kai mas pariba, kima asta tuberianan di plèstik. Web tambe a presentá na e sitio pa nan atendé ku e situashon aki i drecha e tubunan ku a kibra. Bomberonan tambe a yega pa atendé ku e situashon dje kandela ku tabata tin, ke men ta henter un esena tabata tin aki bounan i ke tur bai investigashon ta andando. Un un hoben den su bida, den su edat hopi hoben ta wòrdu ranká den un forma kruel den un tráfiko insigur. na Aruba. Di dos morto pa loke ta trafico insigur y nos a spera cu tur hende bay trankil awoki riba caya, ban celebra nos dia nacional, ban poco poco, nos a mira tambe Alto Comisario di Polis señor Ramon Arnhem tambe a presenta na e sitio y mescos tambe e tur e agentenan policial di diferente distrito cu a bin kinan na e sitio aki pa asina yuda cera Henter e área pa investigashon por kana su kaminda manera mester ta na momento ku e spesialistanan di tráfiko tambe yega. Meskos tambe e slachtofferhulp a yega pa risibí e famia ku a presentá tambe n'e sitio dje aksidente. Pues ban wak kon tur kos ta kana. Mi ta huntu ku Brian Coleman aki n'e sitio huntu ku nos kolega tambe fiskal tambe señor Patrick van der Biesen tambe a yega. Nos tin koleganan pendiente ku awor aki ta preparando pa pone tur informashonnan aki pa e pueblo keda bon informá. Nos tabata ya kaba live for di promé instante, pero detayenan nos no ta tin. Liliana Rasmijn ku a wòrdu yamá na e sitio komo piket a bin i a splika kende ta e persona ku a fayesé, famianan ya kaba ta na altura. Pas na su restonan, hopi forsa na e famia na e momentonan difísil aki.